Һибелгән, Сәскәләре төрлө төҫтә, Нурҙар ҡойоп һибелгән. Беҙҙең өйҙәге һандыҡтың өҫтөндә ҡорған юрған. Өләсәйем һандығы ул, эсе нурҙарға тулған. Уңғаным минең, бигерәк матур бейеһең инде, ҡыҙым. Ҡыҙым, ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер 100 кеше. 100 кешегә бирмәмен, алып китер бер кеше. Эй, ҡыҙым Әминәкәй, инде буйың да етте, йәшең дә барып булды. Беҙ өләсәй менән кәңәшләшеп ултырҙыҡ та, һинең киләсәгең тураһында уйларға булдыҡ. Бөгөнгө көндө бирнә һандығына бағышланыҡ. Туған ырыуға, күрше-тирә яҡҡа иттек. Улар хәҙер килергә тейеш. Әсәй, ә бирнә һандығы нимә була ул? Бына хәҙер өләсәйең матурлап, ипләп аңлатып бирер һиңә. Бирнә һандығы ул хазина. Нимә генә һыймаған уның эсенә? Халҡыбыҙҙың оҫталығы, ғөрөф-ғәҙәттәре, ғаилә ҡиммәттәре, бирнәһе лә, йәки ҡыҙ бала үҫеп еткәс, кейәүгә сығып, тегендәй, бындай донъя көтә торған кәрәк-яраҡлы әйберҙәр уның эсендә. Шуның ул да шунда. Шул бирнә тип атала инде бала. Әссәләмәғәләйкүм. Иҫәнмеһегеҙ? Йорт-ерҙәрегеҙ именме? Аллаға шөкөр. Рәт итеп башлаған эштәрегеҙ уңышлы булһын күршеләр. Йола буйынса бирнә һандығын әҙерләшергә күстәнәстәр менән килгән. Бисмилла тип эш башлаһаҡ, юлдарыбыҙ аҡ булыр, эштәребеҙ уң булыр, Алла бирһә. Шулай, шулай, шулай. Килендәш, аш һандығыңды барыһы ла әҙерме? Былай әҙерләгәнбеҙ инде. Мосолман хатын-ҡыҙҙары өсөн һандыҡ асыу сере үҙе бер хазина булған тиҙәр. Әйҙәгеҙ булмаһа, Әминә ҡыҙыма бөтәһен дә аңлатып бирәйек әле. Борон-борон замандан һандыҡ асыу, йомаҡ сисеү тигән мәҡәл дә бар. Эйе шул. Шулай. Бына мине һиңә ҡыҙым бүләк, шунда яҡшыраҡ килен. Бына һиңә ҡыҙым минән бүләк, бикәстәреңә бүләк. Рәхмәт. Күрәһеңме, матурмы? Ә быныһы инде намаҙлыҡ, ҡәйнәңә булған бүләк. Рәхмәт. Бик матур рәхмәт. Бик матур. Матур итеп эшләнелгән. Һандығыбыҙ тулы хазина, алтын көмөштәргә биргеһеҙ. Бына ҡашмауы, селтәре, балам, йылы тәнеңдә булһын. Ошо ҡашмауҙарҙы илдең нуры бул, ҡыҙым. Мөхәббәткә тоғро бул. Ырыҫ ҡайтһын нәҫел-нәсәпкә. Ниндәй матур. Ниндәй Бик матур. матур итеп эшләнгән. Шул хәтле матур. Бигерәк матур да инде. Бик матур. Изге эштә булығыҙ. Эштәрегеҙ бер булһын, бәхетле тормош ҡорорға яҙһын үҙегеҙгә. Бына һиңә Әминә ҡыҙым таҫтымал, алама һүҙҙәрҙән, яман күҙҙәрҙән һаҡлап йөрөтөр үҙеңде. Рәхмәт. Бик ҙур рәхмәт. Ҡыҙ таҫма менән ҡыҙлы, ҡулъяулыҡ менән уллы булған тигәндәр. Рәхмәт. Бик ҙур рәхмәт. Бына Әминә ҡыҙым, башҡорт. Үҙеңдең балаң булғас Алла бирһә, баш кейеменә телеңдең күҙ тейеүҙән һаҡлай. Ә быны инде үҙеңә ят ҡыҙ, килен булғас, был кәрәк әйбер. Бик матур эшләнгән. Бик матур рәхмәт. Боронғонан уҡ инәйҙәр ҡорамалар ҡорғандар, ҡыҙға бирнә булыр тиеп юрғандар һырғандар. Әминә ҡыҙым, бына һиңә һырған юрған бүләккә килтерҙем. Бик ҙур рәхмәт. Матур эшләнгән. Ә быныһы инде изге Ҡөрьән китабы. Ул иң беренсе һандыҡтың ятырға тейеш. Бына йәшәйеш сүрәләрендә йәшәйеш ҡанундары яҙылған бар. Тора.